بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цхьа хӀума билгалдаккхалур дара суна. ХӀара вай сих-сиха, хӀара ямарт нах бийцар нислуш ду вай. Ткъа Делахь цхьаволчун тардала там бу-кх, ма дукха хилла вайна и ямарт нах. Уьш ший бен бакъ бац те аьлла хеташ. Иштта дац и хӀинца хӀоранна а, суна сатийсахь, цхьа жима нахана юкъа лелаш волу. Тага цуьнан 1000, 2000 ден таг вайза аьлла хета суна мел кӀезга а. ХӀунда аьлча сайн телефон чуьра контакт шаьш хаьа суна иза, хӀунда аьлча 5000 контакт ю сан телефон чохь. ТӀаккха царех мел кӀезга а ах суна юьхь дуьхьал ган а гина, бойуш нах хир бу аьлла хета суна. ТӀаккха 2000 таг ву-кх иза. ТӀаккха билгал ваккха, царех цхьа 10 велахь, 20 велахь, 30 велахь, алхьамдулиллахь, кхин дукха хир бац уьш билгал баха. ХӀара нах ямарт бу-кх аьлла. ТӀаккха вай ямарт нах билгал бохуш бу. ТӀаккха билгал бахара бахьана, церан и чаккхе юй, и гайта, уьш стенга кхочу, тӀаккха и хан яьлча, и хӀума диц ца лой, билгал даккха. Амма вай цхьа дика, нормально чекхбевлла болу бусалба нах буй, уьш тахана бийца аьтто ца хуьлу вай, цхьаберш бийца аьтто ца хуьлу вай, уьш тахана дийна а белахь, тӀаккха маьрша а белахь, царех цхьа дика дерг, масала, ас дийцча, царна цхьа хьозам баккха хьожур долуш ду-кх Ӏедал. Цундела уьш вай бийца нислуш дац. Амма, алхьамдулиллахь, вай къоман юкъахь шорта тахана дика нах бу, къонахий бу, бусалба нах бу, алхьамдулиллахь. Цундела и цхьа сурт иштта шуна гуш хилахь а аьлла, и билгалдаккха лууш вара со. Шуна ма моттийла, цхьа шадерг ден телхина ду. ТӀаккха цу гӀазкхашна луъург и чекхдаьллехьара, тахана вай цӀахь 100 000 долу эскар латто дезар дацара церан. Иза билгало ю, царна лууш дерг Нохчийчохь чекх ца далар. Тахана и эскар арадаккха баьхьаш бац уьш. ТӀаккха иза гӀазкхий холчахь бу, и шайна хетарг, шайна ма-хеттара ден чекх ца долуш. ХӀинца тӀаьххьара а уьш Нохчийчу баьхкина, и мохк церан карахь болу 25 шо хан ю-кх. ТӀаккха иза 25 шарчохь а и хьал Нохчийчохь хийца ца делла цаьрга, алхьамдулиллахь. И къам ден шайна ма-хетта ден талха ца делла цаьрга. ТӀаккха цу хӀуманна билгало хӀун ю? Валлахьи, тахана вай зӀене бевллаш, 19 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча. ХӀинца дӀа ойла йича, цу системехь, цу Ӏедал кӀелахь хьалакхиъна чкъор ду-кх иза. Амма, алхьамдулиллахь, уьш шайн динца бала а болуш, шайн дин лардан а гӀерташ ден, шайн мохк цу керста саге ден хьабаккха безий хууш, цу гӀазкхичуьнгара хьабаккха безий хууш, тӀаккха цаьрца хила дезаш долу мостагӀалла долуш, алхьамдулиллахь, тахана кегийрий нах бу. ТӀаккха эцо билгалдоккху, алхьамдулиллахь, царна хетарг чекх ца даьллий. ТӀаккха тахана вайна бийца лууш берш муьлш бу? Цу Путинан эскарна агӀо дехьа а бевлла, шайн къоман ден ямарт а хилла, тӀаккха цу некъа тӀехь белла болу, цу некъа тӀехь оха дуьнен чуьра дӀабахана болу маситтахана билгал ваккха а яздеш ду хӀара къамел. ТӀаккха церан чаккхе муха хилла а гойтуш, тӀаккха уьш бохкабаларо церан Ӏожалла дӀа а ца теттара, я рицкъ нах сов а ца бехара уьш. Шаьш сийсаз а болуш, кху дуьнен чуьра дӀа а бахи уьш, тӀаккха вай тарихехь ямартхойн могӀам юкъахь дӀабазийна хир болуш бу уьш. ТӀаккха АллахӀна дуьхьал а хӀиттина, шаьш лелийначунна а жоп дала дезар ду церан. Цу тӀехь вай цхьа а шеко яц. ТӀаккха дуьххьала вайна вийца лууш верг, цуьнан цӀе Сайд-Ӏали ю, фамили Сатуев ю. ТӀаккха Сайд-Ӏали Москвахь школа милицехь деш ву, и чекхъяьккхина ву. ТӀаккха Сайд-Ӏалин да милицехь болх бина ву. ТӀаккха 2010-чу шарахь, хӀинца хӀара со каравоьдучу, и хӀума дӀадоладалар бахьана, хӀара Сайд-Ӏали бахьана долуш ду иза. И Сайд-Ӏали ша цхьа бусалба ваша ву бохуш, иштта лелаш хилла стаг ву иза, дац. ХӀара вай маьждиг дара-кх, центральный маьждиг дуй, и хьол базар юккъахь дерг. Цу уллехь туька яра хӀокху Сайд-Ӏалис хьайиллина. Сунна аьлла цӀе а йолуш. Цу чохь духкуш исламский товараш долуш. ТӀаккха Сайд-Ӏали цхьа амал хилла цуьнан, суна Сайд-Ӏали цкъа а гина а вац сайн дахарехь. Иштта и вуьйшучара цул тӀаьхьа вуьйцуш хазар доцург. ТӀаккха Сайд-Ӏалис хӀун деш хилла, иштта шена бовзуш болу, цига тӀе вогӀучуьнга, иштта шен товарца, балхаца связанный болу вежаршца даимана, иштта вай ӀаттӀича дойр дац, цхьаъ дан деза вай, лам чохь болу вежаршна гӀо дан деза вай, цуьнан гӀо далуш делахь а, цаьрца зӀе йолуш цхьа а велахь а, соьга а хьаала, аса а дакъа лоцур ду бохуша, иштта тӀевеа веана волу, шена вовзуш волу массо а вашига и къамел деш хилла цо. ТӀаккха и цхьаболу вай вежарий, цхьа дог цӀена болуш, наивный болу, уьш ша цуьнах теша а теший, цара иштта лам чуьра охьавеана цхьа ши ваша ву, иштта царна гӀо деш ду шаьш, царна накъосталла оьшу. Иштта хьо дакъа лаца лууш велахь а, ахьа а дакъа лаца олий, иштта и юкъаозо-кх. ТӀаккха и муха нисделлехь а, хӀара Сайд-Ӏали, и кхидӀа болу цхьа хила вежарий, уьш а суна бовзуш бац, и хӀара хӀума дийцар доцург сайга. ТӀаккха хӀорш и вежарий болчу цига квартире тӀебоьлху микрорайоне. Шестой яра моьтту суна и микрорайон. Шуна дагадогӀу, 2010 год ду иза. ТӀаккха микрорайоне тӀебоьлху, тӀаккха хӀокху Сайд-Ӏалина хьадийцарехь, цу квартира чу вигинчух тера дац иза, амма и подъезд билгалъяьлла-кх цунна. И вуьш вежарий чу баханчух тера ду, хӀара арахь висина. ТӀаккха и подъезд билгалъяьлла, билгалъяьллачул тӀаьхьа, хӀорш цигара дӀабаханчул тӀаьхьа масийтта сахьт даьлча, штурм йолу-кх цигахь. ХӀокху Путинан пехотинцаша го бой, хӀорш эзаршкахь де хьуна, бӀеннашкахь хьа а богӀий, и го бой, чу герз детта буьйлу-кх. ТӀаккха цу шимма, цу шина вашас шаьш шинга ма-ялла де хьуна дуьхьало йо, тӀаккха хьадийцарехь, мел кӀезга а пхиъ-ялх де хьуна скорый. ХӀара пехотинцаш дӀабуьгуш цигара дӀа а йоьлху, хӀинца цигахь маса велла, маса лазина, вайна ца хаьа. Цара даиман ма-дарра иза хӀума къайладоккхуш ду. Амма дикка де хьуна киртикех ларинчух тера ду-кх и ши ваша. ТӀаккха и шиъ шаьшшинга ялуш йолу дуьхьало йо, и шиъ цигахь дӀакхелха. ТӀаккха цигахь дӀакхелхинарг вайна хьахош долу хӀуманца Заур Эльмурзаев ву, тӀаккха Эльбрус Ибрагимов ву. ТӀаккха и цигахь и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, хӀокху Сайд-Ӏалис кхидӀа болу, и гӀо деш болу и вежарий буй, уьш а дӀабуьйцу. ТӀаккха шена мел хуург дӀа а дуьйцу цо, дӀадийца шена хуург дийцина а ца Ӏаш, эцу деношкахь уьш гӀо деш лелаш а, просто кхин тӀе а веана, салам делла дӀаваханарг тӀехь, абсолютно цу хӀуманца цхьа а де хьуна зӀе хилла воцуш волу. Иштта вежарий кхо чу бохкийтина бохуш дуьйцуш дара цо. ТӀе а веана, салам делла, могуш-паргӀат хаьттина дӀаваханарг тӀехь, и хӀума вообще де хьуна хууш воцуш, и вежарий бу-бац ца хууш хиллаш тӀехь хӀокхо чу бухкийту-кх. ТӀаккха цу хенахь дуьйцуш дерг иштта цхьа 15-16 стаг де хьуна хӀокхо дӀа а вийцина, чу валлийтина аьлла дуьйцуш дара. ТӀаккха иза и цепочка иштта дӀаяхана, суна тӀекхаьчнарг и цепочка яра-кх хӀинца хӀокху Сайд-Ӏалих де хьуна. Сайд-Ӏалих даьлла долу де хьуна и зулам ду-кх суна тӀекхаьчнарг. ТӀаккха цул тӀаьхьа хӀун до хӀокху Сайд-Ӏалис, хӀинццалца, и хан тӀекхаччалца, хӀара иштта цхьа бусалба ваша ву. Доцца аьлча, церан нештатный белхало хилла-кх иза. Иштта цхьа бусалба ваша ву аьлла, притворяться а деш, иштта цхьа результат лоьхуш хиллачух тера ду-кх. ТӀаккха и хӀума чекхдаьллачул тӀаьхьа цигахь ша верг аьлча санна, дӀа чу вуллу. ТӀаккха Сайд-Ӏалина цхьа а зен ца хуьлу, хӀокхуьнан муха хуьлу церан белхало хилча. ТӀаккха хӀара цул тӀаьхьа официально балха воьду-кх. Балха ара волу-кх шен форма а лелош, герз а лелош, уже штатный белхало хуьлу-кх цунах. Амма кхуьнан дахар гена ца доьду, шен ма хуьллу де хьуна, ваха гӀерташ вара Сайд-Ӏали. КхидӀа берш чу а бохкийтина, кхидӀа берш байа а байийтина, ваха гӀерташ къахьегнера Сайд-Ӏалис. Амма цул тӀаьхьа нисса ши шо даьлча, Веденский районехь, тӀаккха муджахидийн карах хӀара Сайд-Ӏали валар нисло-кх. Цигахь воьхура. ТӀаккха хӀара вийначул тӀаьхьа хӀокхуьнан хьаяхьий посмертно Китайхь йина йолу 100 рублей нах медаль ло. И Китайхь аса хӀунда боху, хӀунда аьлча Китайхь и цара медальаш йорий хаьа суна. Иштта цигахь со Ӏаш хиларе терра, суна хааделла-кх и. Цигахь хӀокху вай цӀера пехотинцаша, вукху Россияра пехотинцаша и медальаш Китайхь хуьлу цхьа заводчикахь заказ йо йойтуш яра-кх иза. ТӀаккха и 100-200 рублей доьхуш йолу медаль посмертно олий, ХӀокху Сайд-Ӏалина вручить йо-кх кхеран гергарчаьрга дӀало-кх. Иштта чаккхе хуьлу Сайд-Ӏали. ТӀаккха хӀокху дийцарера цхьа масал хьаэца деза, вежарша. И вай а цхьа оццул дог цӀена хилар, и наивна хилар дуй, и ца хилара насихьат ду кхидӀа болу кегийра вежаршна. Хьовсалаш, хӀокху Сайд-Ӏали ша школа милици чекхъяьккхина вара. Иза цхьа минус ю. ТӀаккха кхуьнан да а дуьхьана милицехь болх бина ву. ТӀаккха хӀара ша бусалба ваша ву бохуш йолу хан юй, хӀара суннат юкъа хьайиллина. Цу хенахь хӀара ша муджахӀидашна гӀо дан лууш ву бохуш йолу, цу хенан чохь хӀокхуьнан хӀусамнана коьртахь дуьхьана йовлакх лелош хилла а яц. Хиджаб лелош хилла яц, кхидӀа болу вежарша дуьхьана хьадуьйцу-кх иза. ТӀаккха эцу хӀумашна кхидӀа а вежарша тидам бан беза. Иштта лелаш волу саг вуй, иза, и мел чӀогӀа дуьхьана, вайна дуьхьана искренне хетахь а, иза уже подозрительный хӀумаш ду цуьнца. ТӀаккха иштта болу нах буй, царна оццул дуьхьана деши санна болу вай вежарий буй, уьш доверить бан мегар дац. Оццул наивна хила мегар дац вай. Цундела цу хӀуманна тидам бара дехар ду кхидӀа болу кегийра вежаршка. Уже хӀокху хӀуманаш тӀе а Ӏиттабелла, хӀокху хӀумано къожанаш бац, уьш-м цу хӀуманах кхетта хуьлу, амма кегийрнаш цу хӀуманах кхетта ца хуьлу. Цундела кегийрачаьрга насихьат ду цу хӀуманна само яр, наивный ца хилар, хьан-хьаннах ца тешар. Хаза къамел муьлххачуьнга дало. Муххале а дуьхьана, и школа милици чекхйоккхуш 5-6 шарахь доьшучу хенахь, уьш цу хӀуманна Ӏамош бу. Вай психологи изучать де а, кхидӀа а. Нагахь санна и школа милици дуьхьана чекхъяьккхина вуй, иза уже дуьхьана, иштта дуьхьана цхьа серьёзно хӀуманна юкъуьйту мегар дац. Юкъуьйтуш хилча, чӀогӀа дуьхьана проверить вина саг хила везаш ву иза. ШолгӀа вайна вийцалург мила ву? Иза цу хенахь, 2010-чу шарахь со лаьттачу хенахь, ас хьахавира-кх цу чохь уьш цхьа вовшах а кхетта, и цхьа бераш санна уьш ахча доьхуш йолу и момент яра, цу чохь и цхьа Муса вара бохуш. Цу хенахь цуьнан хӀун должность яра ца хаьа суна, амма цхьа рядовой воцура хаьа суна иза. Цуьнан хӀун должность яра ца хаьа суна. Цхьа седой волуш, ОМОНехь дуьхьана болх бина а волуш вара-кх иза. ТӀаккха цуьнан хилларг дуьйцур ду вай, и мел гена вахара. Иза ОМОНехь болх бина, и пехотинец хилла лела а лелла, дуьхьана хьавеана вара. ТӀаккха 2016-чу шарахь, 2016 годехь, шуна дагадагӀахь, декабрехь, и цхьа гӀала юккъехь цхьа буьйсанна цхьа машенаш хоьхкуш, цхьацца, эца Делан мостагӀчунна тӀе машенаш етташ, цхьацца дуьхьана бераш дойу-кх цигахь. Цигахь вежарий дӀакхелхина, тӀаккха цул тӀаьхьа эца КТМ йолчу цу агӀор цхьанна, эца тӀехьа дара моьттуш ву-кх со иза. Цхьа арахь ло дохуш, видеош дагайогӀуш яра-кх шуна. Цигахь цхьа спектакль йоккхуш, Рамзан вохуш цигахь. Цхьа спецопераци ю шаьш аьлла, цхьа виъ-пхиъ кӀант, короче, байина, и церан декъе хьагойту-кх дуй, цхьа ло тӀехь охкуш волуш. Эца операцехь вийна ву хӀара Муса. Цу хенахь, цу 16-чу шарахь, хӀокхуьнан должность замначальник РОВД вара Старопромысловский. ХӀинца цул тӀаьхьа 6 шо даьлла. ТӀаккха хӀара Муса хӀун дан гӀерташ хилла, хӀинца и вежарий цхьана агӀо хилла, тӀаккха кхарна дуьхьал хӀорш отвлекать беш, герз детташ вуьйш хилла хӀара пехотинец. ХӀара Муса шен дагахь царна юкъара выделить ца дан, иштта подкрасться а дина, аккуратно тӀехьаш, тӀетухур ю ша аьлла, иштта мелла а текхаш а, иштта сбоку делахь, тӀехьаш велахь, тӀевоьдуш хилла-кх. ТӀаккха эццахь вукху вежаршна ган а гина, эццахь тӀекӀел эккхийтина ву хӀара Муса, замначальник РОВД волуш. Иза чӀогӀа къеладаьккхира кхара. Цхьанний меттехь вообще хьаха а ца дира кхара, я телевизор чул ца хьахдира, я цхьанний новостеш чохь ца хьахдира. ХӀинца хӀара Цезар санна, къеллах, тӀе-тӀе дӀа а воьллина. Иштта къеладаьккхира цара иза. ХӀунда аьлча шайн байинарш кхара чӀогӀа къела ма боху. И Муса иштта чӀогӀа и Путин шена резо гӀерташ, эца ахчанах вохка а велла, ямартхо хиллера цунах. Амма стенга кхечи иза? Дуккха хан ца ели, Муса воцуш ву. ТӀаккха кхул тӀаьхьа Бадро бохуш вийцара ас цхьаъ. Усмаев Шамханина чӀогӀа цхьа шестерить вара цо. ХӀокхуьнан бага хьаьжжина вара-кх иза. И леттачу хенахь лата а летара, и векачу хенахь века а векара иза, цо саца аьлча саца а соцура иза. Цхьа чӀогӀа, цхьа гӀийла удар йолуш, цхьа зудчун санна, цхьа бери санна удар йолуш, цхьа Бадро вийцара-кх вай. И Бадрон хилларг дуьйцу вай. Иза мел гена вахара. ХӀинца 4 шо хьалха хуьлу моьтту суна иза. 21 годехь валар нисделла оха Бадро иза. Бадро, оха тӀе наблюдать дора аса, Инстаграм шо хӀокхара выставлять ма дой хӀокхара, шайн страничка, кхийга. ТӀаккха хьан хетарехь ша валли уже масийтта шо хьалха а, цхьа пхи-ялх шо хьалха а мел кӀезга а, цуьнан хӀун лазар дара. Валлаху аӀлам. Амма тӀаьхьа гуш вара-кх иштта цхьа аззал, цхьа рак хиллехь, цхьа лазар хиллачух тера ду-кх цуьнан. Иштта жим-жим леш, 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 как бы дӀавели хӀара Бадро. Цуьнан чаккхе и хили. Вахкавеллера иза, Дела шена даржа а хир ду, ахча а хир ду аьлла, шен хан яхлур ю аьлла хеташ хилла хир дара цунна, амма Дала иза а дуьхьал вайл хьалха дӀавиги. ТӀаккха хӀинццалц деношкахь вайна хьакхаьчна долу хабар хӀара Цезарь бохург вуй, Юсуп Байсултанов ву те цуьнан фамили. Иза Далла дуьхьал вахана аьлла хабар хьакхаьчна вайга. Цезарь начальник РОВД болх бина, хьан хетарехь хӀокху Рамзанан одноклассник хилла ву моьттуш ву со иза. Шорта бахам а гулйина, Далла дуьхьал дӀавахи иза. Иза бахамо кӀелхьара ца ваьккхи иза. Оха дуьнен чохь бахам биси цуьнан, тӀаккха вай къоман тарихехь ямартхо вала аьлла, дӀавазина хир ву иза. ТӀаккха шорта нах хьийзабина, шорта нах байина саг а ву. Муьлххала а начальник РОВД просто так вохуьйтуш вац. Иза дуьхьал цхьа нах байиний, нах хьийзиний хила везаш ву. Царна юкъахь иштта дӀахӀоьттина низам ду-кх иза. ХӀинца АллахӀна шен жоп луш хир ву иза, ша лелийначунна. АллахӀ лардойла вай иштта дуьхьал чаккхенах. ТӀаккха тидам тӀебахийта лууш дерг хӀун ду? Эца вахкаваларо, эца мостагӀчунна вахкаваларо, эца гӀазкхичунна вахкаваларо, сагга цуьнан Ӏожалла юй, и дӀатоттуш яц эца хӀумано. Я рицкъанах сов воккхуш вац иза. Амма шайтӀано мотт дитӀа иза. Иштта хьо метте балха а гӀахь, нах байахь, нах хьийзабахь, хьан даккхий цӀенош хир ду хьуна, хьан машенаш хир ю хьуна, тӀаккха хӀара Ӏедал чӀогӀа ду, хьо Ӏедална тӀе болх беш хилчахьана цара хьо чу а уллур вац хьуна. Иштта цхьа АллахӀа я шайтӀано дуьхьал дицдолуьйтучух тера ду-кх царна. ВаллахӀи, цига балха ваханера аьлла, цига балхахь болу шорта нах ма бу. Шорта рицкъаш долуш. Шайн дин ца доьхкина дуьхьал. Цхьанний ямарт ца хилла. Эцо вайна гойтуш дерг хӀун ду? И вайна яздина долу рицкъ дуй, иза АллахӀ вайна хьалуш ду, вай нагахь санна АллахӀ тешаш делахь. Вай Путине пехотинцаш ца хилчий, АллахӀ хьалуш ду иза, алхьамдулиллахӀ. Амма вай карахь дерг хӀун ду? И рицкъ хьарамчу агӀо хьаоьцур ду вай, я хьаналчу агӀо хьаоьцур ду вай? И ду-кх вай карахь дерг. ТӀаккха хӀинца вай бийцинчара хаьржинарг хӀун ду? И рицкъ хьаэцна цара, хьарамчу агӀо хьаэцна цара, тахана дийна а бац-кх уьш. Вай хене хьал ца кхаьччаш бу-кх. Масала, хьалаьцча, и вай дуьххьал вийцина Сайд-Ӏали. 31 шо долуш, масала, велла иза. ТӀаккха кхидӀа берш а дуьхьал, 50 шаре хьалакхаьчча бац-кх уьш царех цхьа а. Ша верг дуьхьал, белла дӀабевлла-кх уьш. ТӀаккха кхин мел бу уьш, дац, шорта ма бу уьш царна юккъехь леш дӀабовлуш, эзаршкахь бу-кх уьш. ТӀаккха эцу хӀумано вайна билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Вай дохкаделча, и хан дуьхьал яхлуш яц вай, я рицкъанах сов долуш дац вай. ТӀаккха, масала, хӀара Цезар хуьлийла иза, и Бадро хуьлийла иза, цамгар а кхетта, белла бу-кх и нах. ТӀаккха эцу рицкъано хӀун ди? ДӀаяьккхина церан и цамгар. Тахана хьо миллиардер велахь а, саг леш ву-кх шен Ӏожалла тӀе ма кхаьччина. Эцо гойту-кх вайна, эцу рицкъано хьан Ӏожалла дӀатоттуш йоций. Цундела вай тидам тӀебахийта лууш берш особенно кегийрий нах бу. И цхьа рицкъанах, хӀуманах Ӏехалуш йолу хан ю иза. И цхьа машен цхьа кхечуьнгахь, хьайн хеннарчаьргахь и цхьа машенаш хилча, кхин хилча, и цхьа доккха хӀума ду моьтту хьуна. Жимма хан дӀаяьлча кхета хьо, и хӀумма а доций. Вообще хӀумма а дан а доций. Цундела и гӀалат аша нагахь санна дой, цу хӀуманах Ӏеха а делла, цу машенах, цу герзанах Ӏеха а делла цхьаъ ду моьттий шуна? Вот хӀорш ду шуна хӀинца вай далийнарш, масалш ду шуна. И нах стенга кхаьчча, тӀаккха тахана уьш тарихехь муха буьсуш бу, тарихехь уьш муха бисара а кхин башха йоккха потеря яцара, кхин башха боккха бохам бацара иза. Амма къематдийнахь цу хӀуманах жоп дала дезар дуй. Вот и ду шуна. И бу шуна баккъал боккха бохам. Вай жима хьалхе ма-аллара, хӀинца и гӀазкхий вайн чу баьхкина 25 шо хан ю. ТӀаккха ойла йича, кӀезиг хан яц иза. ХӀинца, масала, 25 шо хьалха дуьнен чу ваьлларг, тахана 25 шо долуш цхьа къонах ву-кх, воккха стаг ву-кх иза. Шен цхьа яккхийра ойланаш йолуш. ТӀаккха церан дуьхьал Ӏалашо хӀун яра, и тӀекхуьуш долу чкъор дуй, иза дуьхьал талха а дина, вайх шайн лайш а дина, и Нохчийчуьра церан дуьхьал проблема дӀаяла езаш яра-кх. Царна цхьа дуьхьало йийр ю аьлла ойла йолуш нах хила безаш бацара-кх цаьрга хеташ. Церан цунах гӀуллакх хилий аьлча, и ца хиллий гуш ду вайна. ТӀаккха цу хӀуманна билгало хӀун ю? Тахана дӀа ойла еш, хӀинца Нохчийчоь жима меттиг ю иза. Цу чохь гӀазкхий шайн 100 000 эскар ду-кх латтош. И арадаккха баьхьаш бац уьш. Амма царна моьттарг чекхдаьллехьара, цара и эскар ара а даьккхина, всё, хӀинца дуьйна хӀокху меттехь хӀара пехотинцаш болуш бу, Кадыров ву, кхуьнан гонаха 15 000, 20 000 саг ву, хӀара къам контролировать дан дуьйна, и нах дуьйна тоьаш бу аьлла, и шайн дуьйна арадоккхур дара цара, и эскар дуй. ХӀунда аьлча иза уггар кӀезга а ахь тахана дагардича, иза эскарца дойуш долу ахча хӀора баттахь 10 миллиард рублей ахча дойуш бу уьш. ХӀора баттахь. ТӀаккха шар чохь мел хуьлу иза, уггар кӀезга 120 миллиард ахча лохуш бу уьш. И хӀун ду, тахана царна хетарг, царна луург чекхдаьлла дац. ХӀинца масал далича, Татарстан хуьлийла иза хӀинца. Вай дуккха бу уьш, кхузза, доьазза дуьйна дукха хир бу уьш, масала. Башкираш хуьлийла уьш, тӀаккха кхидӀа долу къаьмнаш хуьлийла уьш, цигахь оццул эскар дац цара латтош. Уьш намного даккхийра къаьмнаш долуш ша. ХӀунда? ХӀунда аьлча царна хетарг, цигахь дерг дукхахволу дерг чекхдаьлла ду. И бохург хӀун ду? И царех дӀа а Ӏийна, царна уже муьтӀахь а хилла, цаьрга цхьа а дуьхьало ца еш Ӏаш бу и нах. ТӀаккха вай и дуьхьало яр бахьана долуш а, вайл хьалха хиллачара и дуьхьало яр бахьана долуш а, дуьхьал вай дайша, дуьхьал ден дайша, царна юккъехь цхьа къонахий буьллуш а, и дуьхьало яр бахьана долуш а, алхьамдулиллахӀ, тахана вайга а хьакхаьчна ду хӀара. И бахьана долуш а, тахана паргӀат дуьхьал садаӀа йиш йолуш яц-кх и Россия, алхьамдулиллахӀ. Царна дукха дика хаьа, тахана шаьш и Нохчийчуьра и эскар арадоккху цара нагахь санна. Царна дукха дика хаьа, и Кадыров, цуьнан гонаха волу и 15-20 эзар вуй, уьш нийсса кӀиран чохь дӀахьокхур болуш бу уьш. Нагахь санна уьш, хӀан-хӀа, иштта дац боху, шаьш мехкан дай ду, шаьш и меттиг шайн под контролем латтош ю боху уьш. ТӀаккха шуьга боху вай, дӀа арабахийша и гӀазкхий, полностью гӀазкхий арабахал, тӀаккха цул тӀаьхьа нагахь санна кӀиранах шу эцу Ӏедалехь как бы совций, тӀаккха мел кӀезга а, Делахь Зеламхас дийцинарг бакъ дацара-кх аьлла, билгалдер ду-кх шуна. Амма уьш арабохур бац, хӀунда аьлча шу карахь бац уьш арабаха. Цара дохур ду-кх шайн лахь шу цигара ара. Арадохуш а ду цара, шайн луъучу хенахь муьлхха полккий цӀе а йоккхий, дӀахьажал Украине, олий, дӀа а хьажош Ӏаш бу уьш. ХӀунда аьлча шу церан пехотинцаш ду. ТӀаккха вежаршка ала луур дара суна. Вежарий, мала-мало. ИншааллахӀ, АллахӀан хала дац шуна вайн толам хьабала. И мостагӀа цхьа чӀогӀа волуш лаьтташ бац шуна, и вайна хьа ца луш. Вай я къа ца хьегар бахьана долуш хила йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлча вайн динехь дерг хьадуьйцуш хезаш ду-кх. АллахӀа боху, ша шу хьалха хуьйцур ма дац, ас шаьш дуьйна къа хьегалц. Цундела вай хӀораммо жим-жим къа хьегчахьана кхин башха доккха къа хьега дезаш дац, кхин башха боккха ницкъ бац цу мостагӀчуьнгахь. Тахана иштта вай хьолехь доллушехь а, и билгало ю-кх шуна, ойла еш, 100 000 салти ву-кх цара тахана арара чу а валийна латтош. Просто цхьа жимма эцу интернет чохь кега а яй, хьовсал шу. Нохчийчохь церан базанаш юй. И хьула массо а районехь яккхийрий базанаш дӀа а хӀиттийна, ярташ санна, короче, базанаш дӀа а хӀиттийна Ӏаш бу уьш. Эцо билгалдоккху уьш мел гӀийла бу, уьш мел чӀогӀа кхоьруш бу. ТӀаккха цхьа жимма дуьйна вай хьекъалца хӀума дича, церан дуьйна и гӀийлалла юй, иза билгал йолуш ю, алхьамдулиллахӀ. Цара шайн шадерг хезаш ду, шайн шадерг гуш ду, шайн шадерг хаа бохург, хӀинца тӀаьхьара хилла долу, эца масийтта хӀумано гойтуш ма ду царна и ца хаьа. Иза масийтта къонахах вуй, масийтта мел уггар дукха 10 къонах вуй, цара дина хӀума ду иза. Нагахь санна и саннаш жимма гӀуллакх деш берш бац, уьш 1000 хуьлий, и система йоьхна ю-кх, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Бахьанаш тӀедойуш боху ас. ТӀаккха вай къахьегча, АллахӀа вайна и толам лур бу бохуш хилча, тӀаккха цу тӀехь вай цхьа а шеко ма яц и. Амма вай бохург иза цхьа саг, ши саг, кхо саг ма вац иза. мел кӀезиг а, цхьа хотя бы цхьа 10-20% къахьега воллай, вай хьал, иншаллахӀ, кхин чӀагӀо хир ду. ТӀаккха и кхин чӀагӀор хуьлу вайна ган а гина, жимма хьалха вай дӀахьоьжуш. Масийтта эзар саг вовшах кхаьчча, и Россия дуьхьал йоьлхуш хилла ю. Йилхина иза дац. И хьулла дуьхьал Россия митингаш еш, шайн дакъе цӀа кхоьхьучайна, шайн салтий цӀа кхоьхьучайна, шайн бераш хьадала де бохуш дац, цигахь ма дайъийта бохуша, митинговать деш лелла ма бу уьш. ХӀинца генахь ма яц и хан, 20 шо хьалха а дуьхьал, 30 шо хьалха а. Иза вай Нохчийчохь 1000, 2000, 3000 дуьхьал къонах вуй, уьш вовшах кхаьчча хилла хӀума ду шуна. И Россия йилхина ю-кх. ХӀунда аьлча хӀора денахьа сотнями и груз 200 ю, и дӀакхоьхьучайна хьал иштта хилла ду. АллахӀа сихонца араваккхийла-кх тхан и вай мостагӀа, и гӀазкхий цу махкара. АллахӀа аьтто бойла вай сиха дуьхьал и мостагӀа ара а ваьккхина, АллахӀ дош вай махкахь дӀа а хӀоттийна, цигахь ирсе даха АллахӀа кайоккхийла-кх вай. Кху тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.